Kayseri Mehmet Memişoğlu Sanayi'den herkese merhaba, ben Mustafa. Evet, bugün Uğur Katmer'in şömine tipi kalın 3 çubuklu sobasını inceliyoruz. 1 çubuk, 2 çubuk, 3 çubuk. Birli de yanma özelliği var, ikili de yanma özelliği var, üçlü de yanma özelliği var. Derildiğinde de söner. Toplam 27 metrekareyi ısıtır tamamen açıkken. Termostatlı zaten. Termostat sayesinde oda ısındıkça kapanır, oda soğudukça açılır. Yatay olduğu için zaten hem üstüne ısı verir hem önüne ısı verir. İnfrared teknoloji sayesinde, kalın çubuk sayesinde de ışının düştüğü yere kadar ısıtır. Kayseri Mehmet Memişoğlu Sanayi. Herkese bekleriz.